Lagi aja lagi. Lu nyebut Eti mulu sih lu. Lah sini yang budak orang nyebutnya Oli. Oli, Ngomong-ngomong, saya belum ngopi, Pak RT. Hah? Belum ngopi. Nanti gua antar. Enggak, saya di warung dekat, saya beli sendiri aja, Pak RT. Ya, tapi biasanya lu ke rumahnya sendiri. Ini yang mana sih ini? Kopi. Eti. Kopi. Dari tadi. Kalau misalnya sekilonya 29.000. 29. Kalau lu nih. Dan jajan basah, ini basah ini. Buang, buang, buang. Dia basah, basah, basah. Kerjaan. Enggak, ilali. Gua punya rokok, nih nih, rokok nih. Itu sekilonya berapa kira-kira? Nah, ya patah. Aduh, dingin ini ya, kita kerjasama. Sekilonya 29.000. Ya, Kali 29. segram. Segram. Tuh, Bang, sekilo 1.000. 1.000. Berarti 29.000 kali 1.000. Berapa lo? Oh, gua puyeng ngitungnya. Kelihatannya mana? Gimana kelihatan lu? Nggak ada. Lah ini kelihatan kagak. Ngerokoknya nanti aja dah ya. Kelihatannya nggak ada, nanti aja. Oh, sorry, Diam, diam. Gua mau ganti baju dulu ya. Iya deh. Nah, tinggal kita ada Nuri. Wah, gimana nih? Kalau sampai hasilnya kagak, ya kita tungguin aja kita sampai pagi lagi di sini dah. Terpaksa nungguin lagi. Nungguin lagi. Begadang lagi. Di sini kita. Iya, masa di kuburan sono. Di sini. Iya dah, kita tungguin lah sampai pagi. Oh, ini pada basah begini lagi nih. Teh, Jalan lu. Habis ganti oli, Teh. Eti mulu lu. Oli! Ngapa Eti? Lah tahu Eti mah. Oli, orang mobil kurang oli, saya ganti barusan. Lu bawa segala nol itu. Habis ganti mobil. Marah-marah mulu sih. Masa banget lu. Suruh-suruhnya. Oli, kalau kurang oli mesin panas. Jadi apa yang diomongin sih? Yang mobil lu. Ya, tapi kan mobil Pak Lurah, kalau nggak ganti saya diomelin lagi. Biasa lu. Tungguin Pak Lurah, Dal. Jadi datangnya jam berapa? Lu! Gua suruh. Pak Lurah datangnya jam 2 apa jam 3? Ya, Teh. Ya, Teh. Pak Lurah datangnya jam berapa? Pak Lurah datangnya? Kenapa? Pak Lurah datangnya jam berapa? Ini olinya belum dibayar. Pak Lurah? Kenapa Pak Lurah? Tabrakan. Oli belum dibayar. Oh, yang punya nagih. Duit oli? Udah tadi ngomong begitu. Pak Lurah. Ansip jadi kayak anak walon mau dimarah-marahin mulu. Budak adat doang sebakul. Makan kopi denger. Pak Lurah datangnya berapa, Teh? Eti lagi lo. Usah. Lu bagaimana sih emang perasaan lu sama Eti? Ya sebetulnya saya mau ngomong sama Pak RT. Sebetulnya saya tiap hari siang malam keingatan Eti aja. Ini apa sih syaratnya supaya jangan keingatan aja Pak RT? Tolongin saya ngapa ilmunya Pak RT? Oh, suka keingatan Eti? Iya. Berarti lu kena lu, karena nama Eti lu. Mau nggak gua bilangin? Ya makanya saya mau nanya. Lu cari air comberan yang udah hitam. Nah ini bener-bener apa Pak RT? Kalau gua bilangin air comberan yang udah hitam lu buat cuci muka. 2 hari lu jangan cuci dulu. Nah kira-kira dapat dulu 2 hari, ya dapat 2 hari baru lu cuci air bersih. Nah terus jadi bayangan saya hilang sama saya. Muka lu buduk. Tuh coba. Muka lu buduk, Eti tuh nggak demen lagi Lah lu. kan sekarang aja udah kagak demen, apalagi muka buduk. Ya, lu masih main sama Eti aja lu. Pak, saya juga bingung. Apa kopi kita pegang? Kayaknya muka si Eti yang saya lihat Pak RT. Kalau kira-kira kalau dapat anak udah dapat satu mah. Iya berarti yang bisa. Malih, malih. Ini duit oli kapan bayarnya? Ya nanti gue beresin sama Eti mah. Iya. Oli, lah Eti lagi, Eti lagi. Lu nyebut Eti mulu. sih lo? Lah sini yang budek orang nyebutnya Oli. Oli, Ngomong-ngomong, saya duluan ngopi Pak RT. Hah? Duluan ngopi. Nanti gua antar. Enggak, saya di warung dekat, saya beli sendiri aja Pak RT. Ya, tapi biasanya lu ke rumahnya sendiri. Ini yang mana sih ini? Kopi. Ti. Kopi. Dari tadi. Lu ngopi ke rumah dia? Maksudnya di warung aja saya belanja. Di warung aja dah. Apa yang di warung saya ngomongnya Pak RT? Saya jadi kagak enak saya jadinya. Enggak, saya cuma bercanda Pak RT. Ya ilah, Pak RT diajak suka gitu Pak RT. Nah, Pak RT bener-bener saya minta maaf bercanda Pak RT. Pak RT ya, ilah banyak-banyak amat Pak RT. Berapa kopi segelas Pak RT? So, saya kira 500.000 banyak. Nah itu tadi yang hitung lembaran 20. Kayaknya dikasih 500. Angkat banget, Kasan. Angkat, angkat. Mamat dulu ada yang nemuin. Nggak bisa. Amat sih. Pokoknya lain dari si Mamat nggak boleh. Iya, Angkat, Mat, cepetan, Mat. Dalamnya emas nih, Mak. Emas, Mak. Iya, pasti. Mak, nanti rumah Pak kita beli ya, Mak ya. Kita jangan ngontrak lagi. Kita beli. Pokoknya kita bikin rumah yang segede-gedenya rumah. Angkat, tong. Angkat. Angkat. Terus. Bantuin dong, bantuin. Eh, jangan. Jagoan Jangan, Mak, lu. jangan. Angkat aja dulu lah. Liatin aja, liatin Peto bisa nggak diangkat? Lihatin aja. Bantuin dong. Angkat lo. Bener, ayo, ayo, ayo. Sesudah dulu. Sesudah dibantuin, sudah terangkat, gua dibagi nggak nih bakalnya? Ntar saya bagi, saya upain, saon. Wah, saon, saon, mendingan saan. Bantuin, Ayo bantuin, bantuin. bantuin. Jangan khawatir, jangan khawatir. Coba tolong Udah dua bantuin. kali gua kagak dibagi mulu lu. Jangan khawatir, ini mah pasti keceretan. Wah, percaya kagak? Gua iya, ini mah gedean lagi nih sama yang muda. Ini nih, emang anak gua. Kaya nih. Emas, Mak. Pasti emas nih. Cucu emang. Enggak, itu. Kok tanah mulu, Dia Mak? bersihin di dalamnya tuh. Eh, emangnya udah bertahun-tahun puluhan tahun jadinya berupanya tanah di dalamnya mah udah pasti emas. Kali aja dalamnya, Mak. Di dalamnya emas. Gua rasa Mas Dibro yang ada nih. Mas Dibro, Tambah sok tuh mah. jangan. Pelan lu. Terus dong, terus dong. Banyak ya. Lu korek. Tanah ya? Bang, Benda apa ini sih? ini kayak mendadak kita. Wah, bener-bener nih, Mak. Apa, Mat? Rezeki kan, kita kagak tahu kan. Mat. Gua berapa nih? Ya namanya rezeki mah di mana aja kalau dikasih, Mak. Emang juga. Mat. Hadiahnya gua berapa? Mat, apaan? Harga. Coba tong, baca tong. Hadiahnya. Itu dia. Biar kuatan nih, biar kuatan, biar kuatan. Biar ibarat. Tolongin. Dengerin nih, dengerin nih. Tenang. Harta paling berharga ada di situ, di musola. Mak, digali kali di situ. Ini gali nih. Ada emas ya? Dengerin dulu, Bukan dengerin. digali, kita di situ beribadat dan belajarlah di sana. Itu musola itu. Mudah-mudahan Baca, baca. Anda dapat dunia dan akhirat dapat senang. Oh, begitu. Ah, ah. Udah tarik ukuran 100 meter lagi. Bukan. Jadi kemana, Pak? Kiblat lagi? Bukannya kiblat lagi, kita diperintahkan ibadat di musola. Nah, tarik, bedong, tarik udah sono. Bukan itu. Tadi saya dapat apa, Pak? Pak Lurah. Ah, Dapat apa saja? Saya 3 hari tidur di sini. dapat yang paling mahal, dapat petunjuk. Oh, dapat petunjuk yang baik. Petunjuk yang baik kita harus benar. Di dalam 3 hari 3 malam yang nungguin ini bahannya ada hadiahnya, Pak. Iya. Lagi Baba takut amat hadiah Baba sama Sinur berdua. Ini kan Mamat pertama gali ini dapetnya ini. Ini. Baba 6 meter lagi ke bawah gali mudah-mudahan. Dapat. Air. Ya. 100 meter lagi jangka waktu seminggu. Bukannya itu. Bilangin lah, bilangin Pak. Tungguin lagi di situ. Bukannya itu Pak RT. Hadiah ini adanya di musola. Di musola. Musola. Musola itu kan satu tanah kan tempat ibadat. Ya. Ibadat kita ini kan di situ. Jadi kita harus betul-betul beribadat. Ini mau ngapain lagi? Pak RT mau ngapain sih? Eh, Ini masih menarik ini. Baik dia nih. bukan Pak RT, no. Baca surat. Kasih tahu Pak. Nih, coba coba. Kenapa? Kalau memang dia kurang ngerti, coba tolong dibaca sendiri. Ya. Kupingnya bukan. Males. Kan ada petunjuk tuh. Harta paling berharga Tuh, tahu dia nih. ada di situ. Di musola. Beribadat dan belajarlah di sana. Mudah-mudahan Anda senang dunia dan akhirat. Amin ya Allah.